Bhí sean asal in a chonaí Éireann in Amhránaithe Bhremen, nuair a bhí sé óg rinne sé obair mhór. Inis bhí sé rócheann chun obair dhéanamh. Ní raibh an feirmeoir sásta leis, bhí sé chun é a bharú. Bardam amacht, a deir an tasal, tá go bragam, racha mé go Baile Bhremen, be mé im Amhránaithe an sin. Dimig sé leis, chonig sé madra thaobh an bhóthair, hí an madra faoi bhrón. Cad atá ort, a deir an tasal. Dag mé mo bhaile, a deir an madra. Bhí mo bháisteach chun mé a bharú mar ghfuil mé rócheann chun obair dhéanamh. Ní lis gom cad dhéanaigh mé. Tarlum go Bhremen le bheith i d'Amhránaithe, a deir an tasal. Tá go maith, a deir an madra. Dimig siad lo. Chonig siad cat thaobh an bhóthair, hí an cat a cuine. Cén fábhfuil tú a cuine, a deir an tasal. Dag mé mo bhaile, a deir an cat. Níl mo bháistre sástal mar tá mé rócheann chun Francaigh go bharú. Tá go áling agat, a deir an tasal. Tarling chun canna I Míle Bhremen. Shiúil siad lo ríis. Chonig siad cuileach bhar tlí. Bhí sé dléach ó sord. Cad atá ort, a deir an tasal. Cén fá a bhfuil tú a dléach? Tá cuairteoirí ag teacht amárach, sa an cuileach, agus tá mo bháistrás chun mé a rósta don dinéir. Cén fá, sa an tasal. Mar go mí mo dléach ró vinnig. Ach, is Amhránaithe an bhathú, a deir an tasal. Tarling chun canna I Míle Bhremen. Shiúil siad lo ríis I dro an bhailiú mhór. Bhí an oíche a teacht, bhí siad fuair tíirseach. Ní léon áit choillte a gcuing, a deir an tasal. Detil an cuileach go bar crín, chonig sé teach. Rachamíd go dtí an teach sin, seisin. Bhí an oíche doracha, shiúil siad go dtí an teach. Déach an tasal tríd an bhuineog. Cad a eicem tú a asal, a deir an cuileach. Cad a eicem, a deir an tasal. Well, is le gadathe an teach seo. Tá siad na siag an mórd, agus tá go leor bí a bhathachá. Sin teach maith, a deir an madra. Se, a deir an tasal. Cá míad pleana dhéanamh chun na gadathe a chur amach as. Chuoinigh siad phlean maith. Has an tasal faoin bhuineog. Has an madra a grim. Has an cat grim an wadra agus detil an cuileach an náirde grim an chuit. An sin líg siad go léir scréachú fásach agus léim siad le chéile isteach tríd an bhuineog. Ababú, púcaí! Líg na gadathe scréach asta agus asca brála amach an doras. Hic na Amhránaithe chun búrd agus disisiad an bí go léir. An sin chúis siad a glorug áit choillte, hí tíirse an domhan ortha. Chudal an cat ag an tine, chudal an madra in aice an doris, lig an tasal sa chlós agus chudal an cuileach cheann den reachtaí. Ach faoin am sin hí na gadathe tar éis teacht ar ais. Ní credim se a búcaí, rám éis, a deir duine amháin acu. Tám se chun dul isteach sa teach. Bhí sé andoracha fad istis sa teach. Caithfidh mé solas a fháil, a deir an gadaí. Cáil an tine. Chonig sé rud éig an dearg. Cheap sé gur tine é. Chur sé cipín isteach ann chun é a lasa. A cad a bhí ann ach. Súil an chuit. Scríab an cat é. Bhuin an madra graimas. Thug an tasal cictó, agus scréach an cuileach, calú! Ri an gadaí ar nós na gaotha ar ais chuig a cáirde. Ná tuigí ar ais chuig an teach sin, a deir sé. Tá cailleach an naní coist na tine, tá púcaí a bhhealach taobh fíor an doras, agus sa chlós, agus tá an deall thuas ar na reachtaí. Rachamíd ar lorug tí eile.
Is mar sin na fuair na Amhránaithe tach compordach dóibh féin. Ní acha siad go Bhremen ar chorbe, ach dan siad sa tach go sonna sásta an chud eile dá saoil.